podcastis kingitus.ee podcastis ja saatega Erilised elamused ja meile on tulnud külla YouTuber Martti Hallik. Tere Martti! Tervist! Ja alustuseks ma küsikski kohe, et kas sa oled kingitus.ee lehelt leidnud endale mõne elamuse, mida sa oled ka käinud proovimas? Jaa, selles mõttes, et mul on kingitud erinevaid elamusi just, et ma olen ise ka kindlasti vaadanud ja just nagu selle nii-öelda nagu meie koostöö vältel sain ma osaks siis sellisele vahval asjale, et ma sain Lambo roolis olla nüüd nagu, et tegelikult mul on ka hästi toredad vaatajad, kes kinkisid mulle paraplaanisõidu, mida ma ei ole jõudnud veel endale nagu nii-öelda kirja panna, sest et see, et kui ma tahtsin seda kirja panna, siis ma vaatasin, nad olid natukene nagu puhkusel või kuskil mingitel võistlustel. Et see on niuke asi, mis ma peaks veel kindlasti selle suve jooksul ära tegema. Ma olen väga elevil juba oma sünnipäevast saati, et nad kinkisid siis minu nii-öelda nagu juubeli sünnipäevaks. Kollektiivselt meil on niukene nagu hästi tugev fännigrupp, kes omavahel suhtlevad ja siis nad kuidagimoodi, nad ei oleks üldse pidanudki seda tegema, aga nad panid rahad kokku ja siis kinkisid mulle seal paar inimest selle elamuseni, et ma olen selle pärast olema väga elevil, et seda ette võtta. Väga, väga kihvt ja see on nii kihvt kuulata, et sul on nagu selline äge grupp inimesi, kes lihtsalt teebki siukseid ägedaid üllatusi. Jah, ma olen alati, nad on nagu mingid kindlad näod hakkavad tekkima nagu läbi kõikide asjad, et ma olen siin olnud tegelikult 5 aastat, jah, üle 5 aasta juba nagu selles mõttes nagu pildis selle kõige maastikuga. Ja et selle käigus nagu on erinevaid ülesastumisi, esinemisi, milles ma siis ütlen ka oma sotsiaalmeedias välja. Ja need on need nii-öelda nagu need kõige tugevamad fännid, kes on nagu alati olnud igal asjal kohal kaasas ja sul tahes tahtmata sul jääb nägu meelde, jääd nendega kauemaks suhtlema, siis tekib nagu mingisugune nagu teistsugune suhtlus. Loomulikult ma ei saa öelda, et nad oleks nagu päris samas tasemel, mis on minu enda sõbrad, aga nad on ikkagi väga lähedased inimesed ja nagu seda enam, et nad nagu elavad nii hooga kaasa ja nagu et on tore näha, et nende numbrite taga on mingisugused inimesed, kes nagu päriselt tunnevad sellest tööst rõõmu, mille ma siis nii-öelda nagu panen sinna maailmasse all nagu kõigile vaadata, kritiseerida, et on nagu inimesed, kes on nagu täie hooga nagu kõigega kaasas, mida ma teen. No ma kujutan ette, et see on nagu sa näed enda töövilju selles mõttes, et seal väga palju sellises sotsiaalmeedias ja üldse nagu läbi veebi, kui sa lood mingit contenti ja siis on ju kõik need kommentaarid ja isegi kui see kommentaar on hea, siis tegelikult väga palju võib olla sellist fakenessi või sa nagu ei tea, kas see inimene tegelikult ka nagu mõtleb seda, mida ta ütleb, aga kui sa näed, et sul on ikkagi toetajad on sul kaasas ja veel selliseid üllatusi teevad, siis ma usun, et see võib väga-väga hea tunne olla. Nõustun täiesti, mõtlen, see on kõike seda väärt, mis on pandud selle sisse. Aga kuidas sa üldse alustasid YouTube'i, kuidas sa selleni jõudsid? Ma olen algselt, ma olen väga loov inimene olnud juba väga noorest saati, ehk siis nagu ma olen inimene, kes tahtis minna välja onni ehitama, et ma elasin väljapoole, mul oli vaja luua kogu aeg asju. Ehk siis nagu mu isa oli tööõpetama, käisin temaga kogu aeg tema nii-öelda nagu seal klassis kaasas, kus ma meisterdasin erinevaid asju. Sealt edasi ma avastasin enda jaoks, et mu isa mängis kitarri, ma nägin, kui vinge see tundus ja nagu ma tahtsin ka seda teha. See oli niisugune suur nagu väljund mulle, mida ma nagu kogu elu tahtsin, kogusin ise raha, ostsin endale kitarri, hakkasin kitarri tegema, tegin esimesi bände. Siis ma tahtsin loomulikult bände nagu muusikat laiemale publikule näidata. Siis ma ise jälgisin teisi bände, kes tegid siis sellel hetkel YouTube'i niukseid nii-öelda nagu tuuripäevikuid, mis sellel nagu vlog ei olnudki veel nagu mingi 10 või rohkem aastat tagasi, mis hetkel need olid. Ja siis ma vaatasin, et okei, et see tundub nii lahe asi, sest nagu see samastumise efekt, ma tundsin ära ennast, et ma tahaks olla nagu, et nad on nagu mina, need samad inimesed, kellele vaatan mina alt ülesse selles muusika valdkonnas. Nad on täpselt samasugused inimesed, sõidavad oma väikses bussis ringi, teevad mingid lollusi, see on kõige lahedam asi, mida ma näinud olen. Ma tahan veel sellist asja, ma tahaks nagu pakkuda ise ka, et see on nii hea viis, kuidas võib-olla nagu viia enda nagu bändi kaugemale. Kuigi ma jõudnud väga kaugele selle nagu oma bändi ja asjadega tegemisest, meil bänd läks laiali, siis mul oli juba omale kaamera ostnud ja nagu ma ise tegelikult nagu neid traditsioonilisi YouTubereid ei jälginud. Kuid üks hetk ma olin siis pärast ühte pidu niimoodi kirjutanud tööle, et ma ei saa tulla tööst, mul on paha olla ja ma ei suutnud mitte midagi muud teha, kui peale nagu lihtsalt voodis lamaskleda ja Netflixi ka veel sellel hetkel ei olnud, et oleks Netflixi vaadanud, siis ma lihtsalt olingi, et vaatame siis, mis seal YouTube'is on, äkki ma leian mingisuguse bändi video või midagi niukest vaadata. Ja kogemata ma sattusin mingi YouTuberi otsa, kes oli Charlie So Cool Like
ja tema siis nii-öelda nagu ma vaatasin, et okei, et see nagu see YouTuberlus ja niisugune nagu asi ei olegi nii veider, nagu mul alguses nagu tundus. Kui ma vaatasin, et kõik tegid ka nagu mingi see, mida ma tegelikult nagu hiljem hakkasin tegema ise ka. Et see tundus minu jaoks nii veider, aga seal oli nagu nii-öelda nagu sissesõidutee sellesse läbi selle Charlie, kes siis oli nagu hästi nagu palju intelligentsem noor. Ja siis ma hakkasin kõiki teisi vaatama, sest et mul ei olnud tegelikult tükk aega telekat ja mul ei olnudki mingit muud meediumit, et ma tarbisingi erinevat sisu nii-öelda online'ist ja kaamera oli olemas, ma olin paar videot teinud, mõtlesin, et nagu ma suudaks ka seda teha, et see oli nagu tore, jällegi väljund. Mul on, nagu ma ütlen, mul on hästi suur vajadus nagu endast välja elada, mingid asju teha nagu väljapoole. Et ma olen üks nagu väljapoole suunaga elav inimene, et ma ei ela sisse, vaid ma elan hästi välja. Ja mul on kogu aeg vaja mingit loomingulisust nagu väljundit, olgu selleks muusika, videote loomine, mingite ideede genereerimine, kõik asjad, ma pean lihtsalt nagu endast selle nagu välja saama ja nagu kui seda välja vaja saada, siis see on nagu üks hea nagu nii-öelda nagu YouTube oli niisugune hea publikatsioon, kus ma sain nagu lihtsalt nagu mingi elada välja ja õppida nii-öelda nagu uut skillseti, ehk siis mis sellega nagu kaasas, kui me räägime nagu, et minu jaoks oli jällegi uus maailm, et kui ma olen just muusikas mingile maale jõudnud, õppinud kitarrid ära, seal on nagu kui me räägime muusikast, sa võid minna ka väga süvitsi, kus on nagu mis teeb, mis heli, mis kõlarid peaks kuskil kohal olema, mis amplificationid ja kuidas seda kõik üles salvestada, siis need asjadega tegelesin samas tekkis siis see nagu nii-öelda uus huvitav nii-öelda tehnoloogiline valdkond, kus on kaamerad, kuidas seda üles võtta, filmide valgus. Et see oli nagu see, just tehnoloogia pool on alati mulle ka olnud huvitav, siis see oligi nagu niisugune nagu loovuse ja tehnoloogia kahe asju kokkutulek. Et see oli nagu nii super hästi nagu põimus minuga selles ajahetkes ja sellepärast ma nagu seda omaette niimoodi ka tegin. Aga ma tegin seda alguses inglise keeles, sellepärast, et ma kartsin, mida arvavad minu enda sõbrad. Ma olin siis kuskil 20ndate 21-22 selles ajas. Et ei olnud sellel hetkel YouTuberid Eestis. Võib-olla, et mingi HD Tanel ja Einar Kuusk tegid mingid lollusi. HD Tanel tegi mänguvideoid, aga Einar tegi natuke niisugust veidremaid asju. Et siis nagu YouTuberitel pole kunagi olnud nagu kõige parem maine nii-öelda siis, et sa teed mingit tassi seal, see on nagu veider. Ja ma käisin ühe oma endise tüdruksõbra juures siis aasta aega mitte aasta aega, vaid nagu 6 aega olin Ameerikaga sellest temaga tripil, tema elas seal, kui nad õppis seal. Ja pärast seda ma tulin tagasi, mõtlesin, et mida ma kardan, et nagu see nagu Ameerika andis mulle mingisuguse selle, et nagu miks ma kardan, et see maailm on nii suur, et nagu kui ma ei tee neid asju, mida ma tahaks teha, siis lihtsalt miks ma hoian ennast tagasi, oli minu selle mõte. Tulin tagasi ja ma hakkasin järjepidevalt seda tegema. Eelnevalt ma tegin niimoodi nagu proovisin siia sinna ja hakkasin järjepidevalt seda tegema. See ongi siis 5 aastat tagasi tänaseks päevaks. Järjepidevalt otsustasin eesti keeles teha seda ja mul oligi niimoodi, et esimese kuuga oli niisugune nagu 1000 subscriberit. Ja täiesti uus kanal. Mis on tegelikult väga suur, hästi. 3 kuuga 5000. Suve, nagu see ongi see, kui ma jaanuaris hakkasin tegema, siis suve keskel oli mul 10 000 juba. Ja niimoodi nagu see läks, siis oli 20 000 juba nagu selle aasta lõpuks vist koos. Ja siis sealt edasi nagu niimoodi nagu ongi nagu. Okei, no siis sul tegelikult läks nagu väga-väga hästi kõik see kogu see kasv ikkagist. Sest ma kujutan ette, et kui sa paned nagu video endast välja ja kui sealt nagu seda tagasisidet nagu ei tule on või neid tulemusi ei tule, siis võib-olla tekivad kõik mingid, ma ei tea, kahtlused või kas sul olid mingid selliseid hetki ka, kus sa nagu, ma kujutan ette üldse, kui sa esimest korda kaamera kätte võtsid ja läksid sinna kaamera ette, et mis... Oli küll, loomulikult mul oli suur kahtlus. Ma panin ingliskeelsele video üles, ma sain mingi 8 vaatamist nagu, alguses ma ei saanudki, ma arvan, et ma tegin mingi 20-30 videot oma ingliskeelsele kanalile. Nagu niimoodi proovides, võibolt seal oli mingid eestikeelsed ka, nagu lihtsalt nagu sellise nii-öelda õpiperiood, et nagu kõik tegelikult vaatavad, et ma räägin siin jah, et ma hakkasin nagu jaanuaris tegema ja juba 6 aega oli see. Ennem seda oli nagu 3 aastat õpiperiood, kus ma lihtsalt nagu vahepeal tegin, ma olin nagu enda peale vihane, et see ei saa mitte midagi, see ei toimi üldse kuidagi moodi. Et ma nagu ei tea, see järjepidevust ei olnud selle juures, sellepärast, et see oli nagu demotiveeriv, nägid 2 päeva vaeva ära, panid video üles 8 vaatamist. Olid nagu mingi, et nagu, miks ma teen seda, et vaatad, et teistel läheb nii hästi, et see nagu mõtled, et siin tuligi nagu see mindseti küsimus, et nagu, kas sa saad aru, et sa oled tegelikult millegi alguses ja sa õpid või sa oledki selles lootuses, et nüüd vaatad, et teised teevad niimoodi, neil läheb nii hästi, miks minul nii hästi läheb. Et ma sain mingil määral aru, et see on õppimine, aga loomulikult oli, igal juhul oli demotiveeriv see, et nagu, kui sa hakkasid ennast võrdlema. See on üks sotsiaalmeedia inimeste põhikohti, kus nad hakkavad nagu ennast ka võrdlema, kui me räägime kõikidest teisest platvormidest, TikTok, Instagram,
miks ma nagu olen tegelikult suur pooldaja sellele, et võtta like'id ära, et me ei võrdleks üksteist, see follower count tegelikult ei tähenda mitte midagi, kui sa nagu ei suuda nagu oma vaatajaskonda hoida engage itud, sest et nii paljud meilgi endale Eestis on nii palju sotsiaalmeedia sisuloojaid, kes on ostnud endale jälgijaid ja nagu selle võrra ennast nagu upitanud üles. Nüüd loomulikult kasvavad tänu sellele, et neil on nagu nii-öelda nagu jälgijaskond olemas, et nad on nagu mingisugusel teel. Sest et strateegiaid, kuidas mingit nagu nii-öelda nagu businessit üles ehitada on nii palju erinevaid, et kas sa nagu ostad oma tee kuhugile sisse või sa nagu teed selle raske töö ära ja sul on nagu tugev nagu core audience. Mitte see, et sul on põhi on all täiesti. Põhi on jah, et nagu, et ma olen alati olnud seda meelt, et ma lihtsalt nagu nui neljaks, et ma ei hakka nagu mingit nagu mina ei ole neid otseteid otsinud nii väga. Loomulikult siin on nagu mingid otseteid, mis mina olen nagu teinud, mis on siis nii-öelda nagu collaboration nagu nii-öelda teiste sisuloojatega, mis on nagu tavapärane asi, mida teevad kõik, et see on see, et nagu vahetavad nii-öelda vaatajaskond ja siis kasvada. Aga nagu see on ka ainuke otsetee, mis ma olen nagu niimoodi. Ma kujutan ette, et see on ka endale nagu ka fun asi, et sa tegelikult tahad kastu teha. Just. Et see on selline nagu, see on nüüd siis nagu pikk lugu väga väikseks kokku pandud, kuidas ma selle teeni jõudsin. Ja no tegelikult uskumatu mõelda, et see on ainult 5 aastat tagasi, et sa oled praegu ikka nagu üks tuntumaid YouTubereid üldse siin Eestis, et tegelikult minu meelest siiamaani ei ole ju YouTubereid, kui sa võrdled välismaaga, siis Eestis ei ole väga palju neid või on, aga siis siiski nagu selliseid suuri tegijaid. Jah, selles mõttes, et nagu valdkonda tuleb nagu neid asjaarmastajaid, mina ütlen nende kohta, kes siis tõesti nagu näevad, et teevad sotsiaalmeedias või on nagu mingisuguse jälgiskonna kuskil mujal kätte saanud. Olgu siis Instagram, TikTok ja nad tahavad proovida seda pika formaati. YouTube on pikk formaat, mis tähendab seda, et sul on siis nagu ütleme niimoodi 10 minutit hoida inimese tähelepanu on väga keeruline asi. Et selleks televisioonid on väga pikalt töötanud, neil on kirjutajad, neil on omad filmijad ülesegi, monteerijad, kõik, kes teavad täpselt, kuidas nagu manipuleerida vaatajaga. Siis on kõik see kaameranurk ja valgustus ja kõik need on ju. Et kõik asjad, aga nüüd oled sina üksinda, kes sa oled võib-olla teinud ilusaid pilte, oled ilus tüdruk, ilus poiss, teinud mingeid lahedaid naljakaid videoid TikTok ja mõtled, nad tahavad mind näha ja nüüd sa pakud neile pika formaati ja siis sa vaatad, et nagu TikTokis sul on mingi 80 000 vaatamist ja võib-olla, ma ei tea, kas sul on TikTokist, ma ei olegi täheldanud, ma ei taha kellegile nagu shade'i siin heidutada, et lihtsalt nagu see on mõtteline näide koht. Et tuleb nagu teeb on ju esimene video vaadatakse võib-olla tõesti 10 000 korda, on mingi teen järgmise video, siis on nagu niisugune 2000 korda, sest et nagu inimesed ei saanud võib-olla seda sama kogemust, mis nad ootasid näiteks TikTokis saada. Ehk siis see ongi see, et miks võib-olla, et ma olen suutnud hoida ennast ka nagu tegelikult selle 5 aasta jooksul relevantsena on see, et ma olen ajanud ennast nagu teistele platvormidele laiali. Ehk siis mul on nagu Facebookis täiesti nagu võrdväärne 10 000, kuskil 9000 kuni 10 000 jälgijad, siis mul on Instagramis seal, ma ei teagi, 40 midagi, siis TikTokis on mul ka mingi 20 000, YouTube'is on mul jõhkralt palju kanaleid, erinevaid projekte olnud, ma olen lihtsalt nagu kogu aeg reinventinud ja leidnud ja nagu otsinud viise, kuidas siis nagu pakkuda inimestele nii-öelda nagu meelelahutust, et ma saan aru oma rollist selles nagu kohas, et ma olengi nagu pakungi inimestele mingisugust escape'i, olenevalt sellest, mis platvormil nad on. Et ma pakun neile mingisugust nii-öelda nagu kõrvalvaadet nii-öelda nagu elule, et nagu, et ma tahaks mõelda, et inimesed tulevad vaatama mind selle pärast, et nagu saada korraks nagu välja sellest enda maailmast, et vaadata kellegile teisele peale, et tunda nagu, lasta endal nagu aju resettida ja siis inimesed vaatavad, elavad selle läbi ja neil on mingi ma saan nüüd oma tegemiste juurde tagasi minna. Et nagu ükskõik millise meelelahutusega on see niimoodi, et inimestel on vaja nagu niukest nagu puhkemomenti ja ma loodan, et ma olen selleks olemas nagu inimestele. Ma kusjuures ise ka olen pannud ennast tähele, et ma enam üldse ei vaata telekat. Ja ma olen viimane aasta on vähemalt niimoodi olnud, et ma olen nagu pigem rohkem YouTube'is ja mulle meeldibki vaadata erinevaid YouTubereid. Ja siis ma mõtlengi, et ei tea, kuhu see, et ma kindlasti ei ole ainuke, et kuhu see fenomen kõik nagu, ma ei tea, järgmise 5 aastaga jõuab, et see YouTube täiesti nagu võtab üle. Aga see on ka nii kihvt, et täiesti tavalisest inimesest võib saada nüüd järsku nii-öelda see staar on ja see tuntud inimene, keda siis kõik jälgivad ja follow ivad ja like'ivad, et see on nagu hästi äge, et kui varem olidki need celebrities olid nii kättesaamatud, siis nüüd see tegelikult tavaline inimene on nagu
nii sul nagu kättesaadav ja sa saad temaga suhelda otse ja see on nagu sotsiaalmeedia võlu täielik. Jah, see on tõesti see võlu, aga see ongi see, et sa pead olema ka kogu aeg kättesaadav ja kogu aeg nagu pakkuma, sest et kui me räägime nagu sellest, et sotsiaalmeedia on tõesti väga heas kohas, on ka nagu pahupool sellel, et kus mina olen nagu natukene nagu mingil määral pahuks siis sotsiaalmeediaga, mitte nüüd väga YouTube'iga, vaid nagu pigem Instagramiga, mis on tegelikult pildi jagamisplatvorm ja nüüd on muutuvas täpselt samamoodi video jagamisplatvormiks, kus nad on andnud märku, et muudavad oma algoritmi ja see algoritm on see, mis ma arvan, et inimesed on ka näinud seda The Social Dilemma Netflixis, kui ei ole vaadanud, siis soovitan vaadata, on niisugune nii-öelda siis nagu dokumentaalfilm, kus siis räägivad erinevad nagu inimesed, kes on töötanud nagu erinevate platvormide kallal. Et kuidas on seal nagu nii-öelda siis seda nii-öelda habitit või siis nagu, mis on habit eesti keeles? Harjumust. Inimeste harjumust on nagu läbi algoritmide ja notificationite nagu üles ehitanud, et inimesed vedaks rohkem ja rohkem aega. Sest tegelikult mina olen nagu üks isik sellel platvormil, kes teeb sisu, aga nende platvormide taga on tegelikult suured nagu businessid, kelle eesmärk ongi, et need, kes sisu toodavad, et nendega veedetaks võimalikult palju aega, et nemad teeniksid siis veel kõrgemal raha. Nüüd põhimõtteliselt võiks öelda, et ma olen nagu seal nüüd põhja poole peal selles kolmnurga all poole peal, kus mina nagu tekitan kuhugile nendele tasu ja nagu töötan algoritmi heaks, mis on mingil määral natukene nagu, ma ei tea nagu pika perspektiivi, kuidas see mõjub inimeste nagu ajugeemiale ja sellele, et sul on see nagu kohene nagu release, et sul ei ole seda, no kui ma mõtlen enda lapsepõlve peale, mina teadsin, et neljapäeval Kanal 2 või TV3 ootsin kella 10 või kell 8, millal see mingi film tuli peale. See tuleb sel päeval, rääkisid koolis poistega, on ju, sul oli nagu see nagu mingisugune nagu ootusärevus asja ees. Tänasel päeval lastel ei ole seda. Kuule, tule minu juurde, lähme vaatame Netflixi või võtame telefonis selle lahti ja see nagu, et mis see nagu teeb inimese ajal, et ma saan kohe siin praegu asjad, et nagu see võib muuta nagu pikas perspektiivis inimest veelgi enam selliseks, nagu ma tahan seda nüüd kohe ja nagu, et ma küll näen, et tänapäeva noored, kes siis võib-olla on kasvanud selles maailmas üles, nad otsivad mingit teistsugust reaalsust, neil on natukene nagu, kui me räägime Z-generatsioonist siis on ju, või siis Y-generatsioonist, et nad otsivad mingit reaalsust, et tänu sellele on tulemas üles ka nagu nii-öelda nagu bändimuusika taas, et ei taheta võib-olla seda digitaalset asja, sest nad on juba kasvanud sellega ülesse. Et ma ütlen, see maailm, nagu sa ütlesid, on väga suur ja lai ja sellest võiks rääkida erinevates valdkondades. Aga nüüd tulles selle juurde tagasi, et meil Eestis ei ole nii palju YouTubereid, siis tõesti, meil ei ole lihtsalt nagu üldsegi, meil võiks olla palju rohkem muusikuid, palju rohkem erinevaid staare, me oleme lihtsalt siin väikses 1,5 miljoni nii-öelda nagu vaatajaga, kuulajaga riigis, kus siis on veel nagu nii palju erinevaid subgruppe, kes siis on nagu Tallinnast, kes võib-olla on kuskilt väljas, et meil ei ole nagu nii tugevaid suuri gruppe, kes siis suudaks nagu drive'ida võib-olla mingisugust ütlemegi trenni blogerit võib-olla kõrgemale, et meil on nagu trennitegijaid inimesi küll, aga seda kogukond pole nii suur oma laadis, et nagu ta võiks tõusta nagu nii tugevalt esile. Või nagu just see trenn on üks valdkond, olgu siis üks tüüp, kes tahab nagu puutööd teha ja näitab seda puutööd nagu ma tean, et meil on olemas Eestis isegi YouTuberid, kes reaalselt ehitavad asju. Nad ei pane mitte midagi peale, nad ehitavad asju ja neil on tohutult palju nagu vaatamisi, nagu üle maailma. Et neid saab-žanre on YouTube'is nii palju, mida sa saad teha, mis nagu võivad viia sind veelgi nagu kaugemale asjadesse, aga kui sa teed seda eesti keeles, siis see nagu limiteerib mingil määral, sellepärast ongi see, et kõik nagu sisuloed, ongi see, meil on kas trendidega liigud kaasa või sa oled nagu niisugune nagu poolenisti maha jääv nagu rongist. Aga miks sa ise hakkasid eesti keeles tegema? Kas sa tundsid, et kuidagi see ingliskeelne, kas ta kuidagi piiras sind või sa ei saanud olla täitsa vaba? Lihtsam oli teha. Ma ei mõelnud üle sellega puhul. Sest et kui sa inglise keeles teed, sa mõtled ikkagi, issand, mu aktsent on nii halb. Kuidas ma ei suutnud seda öelda, sest et sa ei ole hetkes ka kohati, kui sa nagu ei ole kultuuriruumis. Seda on eriti raske teha kultuuriruumist väljas ka. Et sa pead olema nagu väga tugevalt mingis nagu kultuuriruumis sees, et see nagu ma räägin alati mindsetist, et see on see, et ma olin nagu
pigem nagu snap nagu niukene nagu sa suudad nagu reageerida kiiremini nagu. Sa suudad nagu olla pingevabam võib-olla just, ka, et seda pinget on ju näha, kui sul seal kaamera ees, kui sa oled seal pinges või. Täpselt ja no teise asjana on ka see, et nagu see collaboration, mis tekkisid sellel hetkel, et sul oli võimalik nagu täiesti nagu teiste YouTuberitega koos teha, aga kui sa ütlesid, et teeme inglise keeles, siis oli mingi nagu, et ma ei tunne mugavalt ennast. Isegi kui ma tunneks mugavalt ennast, siis mul ei ole nagu kedagi, kellega teha neid asju nagu mugavalt. Kes tunneks ennast nagu selles valdkonnas mugavalt. Et see on see, ma tahan väga minna nagu proovida veel ingliskeelset sisu teha. Ma olen nagu teinud nagu otsinud oma nagu formaati sinna, aga see on ka see, et kuidas see formaat leida, seal on palju rohkem müra. Nii et kui keegi kuulab siin, mõtleb, et ta tahab hakata YouTuberiks, siis Eestis on kõige parem võimalus praegust üldse. Meil on tõesti vähe YouTuberit, müra on vähe ja kui sa nagu teed midagi hästi, sa tuled ilusti kiiresti esile. Siin on nagu ja noh, iga YouTuber nagu nii-öelda, kes tuleb mingi asjaga lendab järjest kõrgemini, nagu see ongi see, et oli see minu generatsioon, kus olid mina, Maria, Tvikid, kõik nagu me tulime ühele tasandile, siis tuli Hensu, läks teisele tasandile, siis tuli, noh, Sari oli varem ka juba, Sari tuli pärast seda, ta tuli lendas veel kõrgemale, nüüd on nagu Andrei Sevakin lendas veel kõrgemale, ehk siis nagu iga nagu järgmine ehitab eelmise peale, ehk nagu vaatajaskond on olemas. Praegust see näitabki, et nagu kui Andrei saab nii palju vaatab, see näitabki, et vaatajaskond on näljane olemas, ta tahab saada sisu, aga tema pakub ainukesena nagu sellist nagu nii-öelda nagu eestlasele väga omast sisu, mis on siis nagu teiste eestlaste üle nii-öelda mingil määral naermine. Või noh, nagu koos naermine vaatamine, nagu ta pakub inimestele nagu hängimisvõimalust, inimesed tahavad hängida nagu kellegi oma sugusega sellisel viisil. Et see tegelikult see YouTube ongi see, et nagu, kui sa nagu tabad ära selle nagu tüpaaži inimese, kes on sinule nagu kõige lähedasem ja see inimene on valmis sinuga hängima, siis tekibki niukene nagu tugev kogukond, sest nad võtavad sind lõpuks kui sõpra. Et see on see niukene hängimisvõimalus. Ja sellepärast ma ütlengi, et iga kord kõik YouTuberid ütlevad, vaata, ta saab rohkem, just mõtlesin, et see on väga hea. Tuleb uusi vaatajaid platvormile, nad vaatavad ringi, nad tahavad võib-olla veel rohkem sisu näha, sa saad ka rohkem vaatajaid. See ei ole mitte kunagi nagu. See on kasvate koos ikkagi. Just, et mina ei näe mitte mingisugusest uuest YouTuberist halba, nagu kui me räägime nagu, kui me lähme, mina üritaks minna telemaastikule, siis kõik oleks võib-olla, et nagu mis sa tuled nagu meie pinnale, aga mina olen YouTube'i maastikul, mina ütlen, et kõik tulge. Tulge, tehke, kasvame koos, teeme seda veel suuremaks. Olgu siis nagu seda pingel, nagu mingid pinged rohkem, et nagu inimesed oleks valmis rohkem arenema, panustama rohkem sellesse maailmas, et see on nii nagu lapse kingades ja kõik on veel minemas. Et ma ütlen otse, et mina näen seda, et tõesti 50 aasta pärast, ma ei tea, kas Eestis küll, aga väljaspool on sisuloojad ühed suurimad nagu business people ja nagu nii-öelda nagu brändid, kes siis nagu noh, toome näiteks David Dobrik, ta tuleb varsti oma pitsaga välja, siis meil on Mr. Beast, kellel on Beast Burger, mis on nagu üle nagu USA igal pool. Ehk nagu need brändid, mis lansseeritakse selliste nagu nii-öelda tugevate kommuunide põhjal. Ja, aga juba praegu on näha seda, et kõik mingisugused väga tuntud influencerid või sellised mõjuisikud, eks, et nad teevadki selliste väga suurte brändidega koostöid, nad tulevad mingisuguste, launchivad enda mingisuguseid, ma ei tea, T-särke ja igasuguseid neid tooteid, mida sa saad on ju müüa ja mida paljud ju kuulsused on ju hakanud tegema, ongi see, et nad tulevad täiesti, ütleme, et on näiteks laulja on ja ta tuleb enda sellest laulumaailmast välja, ta teeb hoopis oma mingi meigi businessi või et ta hakkab ka nagu expandima, sellepärast, et tal on vaja seda enda reach'i nagu hoida, sest et muidu lihtsalt nii palju tulevad kogu aeg neid uusi ja kõiki nagu peale, et ta peab nagu ennast ka nagu expandima nagu rohkem laiali, et see on täiesti huvitav fenomen, et kuidas tegelikult on paari viimase aastaga on see nagu, kõik need influencerid on nagu võtnud täiesti üle, et aga see on nagu väga kihvt jällegi näha, et noortel läheb hästi. Ja just nagu sellised, tegelikult ongi väga noored, kõik on seal, ma ei tea, 20-ndates on ju, et ja juba on nagu nii kaugele jõudnud, et see on väga äge. Aga on sul endal mõni video enda contentist, mis sa oled loonud, mis on sul näiteks kõige lemmikum või kõige rohkem saanud sellist positiivset kaja või mälestus? See on niisugune veider teema, sest et kui ma vaatan oma videoid tagasi, siis loomulikult ma vaatan, kuidas ma saaksin tehniliselt paremini teha. See on alati minu nagu professionaalne kretinism, kuidas ma tunnen, et
nädal aega ma suudan vaadata ühte videot, 2 nädala pärast vaatan, et ma oleks saanud juba nagu seal seda teha ja nagu minu jaoks on nagu pidev progress hästi suur alus. Aga ma arvan, et kõige rohkem nagu ma arvan tagasisidet, mis ma olen saanud, ongi see 24 tundi käed raudus, kus ma olingi Liinaga päriselt 24 tundi käed raudus. Et ma tean, et päris paljud sellel ajal, kui need 24 tundi challenge'id olid populaarsed, siis nad paljud feikisid erinevaid asju, tegid nagu paari tunniga selle ära ja see oli tehtud nagu filmitid ära. Et seda meelt nagu teha, aga meie tegime tõesti nagu kõik ilusti ära, välja arvatud loomulikult autoga sõit. Et selle ma tõin nagu video lõpus välja ka, et ma nagu näitasin, et ma oleks nagu autorooli läinud ja siis läks kaamera kinni. Aga lihtsalt teiste nii-öelda nagu turvalisuse huvides võtsime käärauad selleks hetkeks ära, kui ma autoga sõitsin, et nagu sellist nagu eeskuju pole mul vaja näidata, et tõesti see oli niisugune nagu katsumus, see oli nagu mina nägin seda fun'ina, Liinale oli see lihtsalt, ta peab selle kaasa tegema. Tal ei olnud midagi muud üle. Midagi ei olnud teha nagu, et mõtlesin, see on content, see hetk oligi nagu, kõik oli content. Et jah, need olid need ajad, need olid need kõrgajad, kus ma nagu, minu jaoks oligi kõik content, aga mis ma olin võib-olla natukene inimesena halvas mindsetis, kus oligi see, et nagu kõik on content ja ma nagu ainult nagu nagu ma ütlen, sellesse numbrite maailma on väga kerge ära kaduda, kus sa nagu avastad, et oi, ma pole see inimene, kes ma olin, sest et ma olen nagu ajanud taga nagu seda, et järgmine sisu, järgmine video. Ehk siis kui ma räägin sellest nagu algoritmile töötamisest, kus sa nagu oledki, et järgmine pilt, järgmine video, järgmine story, järgmine TikTok, mis asjad, et siis sa nagu kaod ära, et sest et sa nagu oled selles loomisprotsessis, ainult loomisprotsessis. Sul ei ole nagu päriselt nagu, sest ütlengi, nagu ma ei taha öelda, et mul on ka päris elu, see ongi päris elu tegelikult, aga lihtsalt nagu see, et nagu see on nagu tavalisest keskmisest inimesest nii kaugel see nagu mindset, kus sa oledki nagu sellises nagu ainult sul on see peas ratas, mis käib nagu ja sul on hamster. Ja what's next just. Kogu aeg on ju. Aga mida sa siis teed, et sellest nii-öelda välja tulla või mitte langeda sinna lõksu? Mis on sul mingi siuke ajagraafik või limiit või vot nüüdseks aitab või kuidas? See on nagu enda kuulama, ma olen ennast õppinud kuulama siis nii-öelda. Ehk siis ma aastas korra on puhkused, vähemalt. Korra on ikka väga vähe. Ja nagu selles mõttes, et kui me räägime puhkustest, siis puhkus tähendab ka meie jaoks seda, et sa oled teise riiki, sa oled siit kohast ära, kus sul oleks nagu, sa saad minna ära veel olla nagu täiesti mitte keegi. Ehk siis nagu olla kuskil maailmas, kus keegi tunnes, et mitte kedagi ja mitte midagi ei ole. Et see on siis see nii-öelda puhkus, aga kui me läheme teise riiki, see on nagu pakub endas jällegi suurt väärtust teha uuesti sisu, sest et sealt on nii palju lihtsam teha, pole midagi jälle tehtud. See kaalub selle nagu üle, kuigi sa nagu oled poolel, sa oled nagu niimoodi puhkamas niimoodi, võib-olla et nagu 30% puhkad ja siis on nagu 70% on see. Et sa nagu natukene saad sealt küll tagasi, aga tegelikult sa oled tööl. Et aga nagu see üks kord aastas on selline puhkus, kus on ei scrolli TikToki, Instagrami, ei vaata YouTube'i, kui on vaja ainuke asi, mis võid publishida asju, ehk siis on nagu videod ette tehtud, pildid ette tehtud, ehk kui koostööd jooksevad siis nagu puhkusesse sisse. Ja puhkuse ajal ei tegele muude nagu asjadega. Okei, kõlab väga hästi, aga ikkagist see üks kord aastas tundub no see ongi niisugune kõik hinnas puhkus, kus sa oled täiesti nagu flatis ja ma loen raamatuid ja siis see on see, kus ma nagu taas nagu ühendun endaga ja ma saan aru, et nagu annan endale hetke olla nagu nii-öelda oma mõtetega. Sest ma arvan, et see on kõigile inimestel on täpselt samamoodi. See ei ole ainult minu probleem, ma arvan, et sotsiaalmeedia on toonud meile kõigile selle sama probleemi, kus me lihtsalt ei pääse. Kogu aeg notification'id käivad, lihtsalt sul ei ole, nagu. Täpselt. Ehk siis nagu see on, ma arvan, et kõik me peaksime sellist nagu cleansing-ut tegema, detoxi ütleme siis selle kohta. Ja, ma olen täitsa nõus. Aga kuidas teie üldse Liinaga üksteist leidsite, sest et teil olete ju mõlemad seal sotsiaalmeedia, tema muidugi muusikamaailmas ka, eks, aga mõlemad olete seal sotsiaalmeedia maailmas väga sees. See on ikka pikk lugu. Liina on see üks originaaljälgetest, kes vaatas minu ingliskeelseid kanaleid ja asju juba. Ta ütles, et ta vaatas mind juba 9. klassis, vaatas mu Instagrami ja kes see tüüp on. No meil on nagu ka üsna suur vanuse vahe ja sellel hetkel nagu ei toimunud loomulikult mitte midagi. Aga see oligi see, et ta tegi cover,
mingist hetkest, kuna ta oli muusik, ma hakkasin jälgimast, et nagu mulle väga meeldivad inimesed, kes lihtsaltki sellepärast ma jälgin tänasel päevani erinevaid nagu nii-öelda nagu noori muusikuid, et näha, kuhu nad arevad, sest ma olen nagu äärmiselt huvitatud just nendest samasugustest kirega inimestest, kes teevad midagi väga suure kirega. Ja ma nägin, et ta nagu kuna ta suhestus minu sisuga, siis ma nägin, et ta nagu paneb muusika asju ülesse ja sinna nagu ta jäi, ma jälgisin ja loomulikult nagu mingil määral elasin kaasa, kui ta pani oma neid siis nii-öelda cover'id ülesse, kuid üks hetk Liina pani ülesse siis kartuuni mashup cover'i, mis siis nii-öelda nagu Eesti mõistes läks viraliks, sest et nagu Sky Plus jagas, kõik raadiod jagasid seda ja siis mina elasin samal ajal Hugoga koos, kes siis on üks osa kartuunist. Ja siis ma olin mingi, Hugo, vaata, näed, see tükk tegi, et see on, ma olen teda 100 aastat jälginud, see on mingi, väga lahe, siis me nagu saime sellest rääkida. Ja siis ma nagu kirjutasin, et väga cool, ma näitasin Hugole ka, ma ei mäletagi, kuidas see nagu sai sealt ja siis me nagu oleme nagu sealt maalt suhtlesime ja siis üks hetk saime me siis nagu kokku ja sealt nagu hakkas meil arenema nagu vestlus ja me avastasime, et me oleme üsna nagu sarnased inimesed selle koha pealt, et meil on nagu sarnane drive, kuigi tema on natuke nii-öelda nagu tagasihoidlikum inimene, et oma nii-öelda mingil määral nagu, kuigi mina näen teda kui ülivõrdes alati muusikut, sest et tal nagu nii ilusa laulu häälega ja nii nagu hästi omab kontrolli oli, mina nagu tõstan nagu kõrgele pedestali nagu lihtsalt kaugelt vaadates inimesenagi. Nägin ma, et tal on niisugused nagu, kus me ütleme, mingid nagu enda kompleksid, mille pärast hoidis tagasi ja siis ta pääses Eesti Laulule. Ma elasin sellel hetkel kaasa, sealt nagu läkski rullus lahti, ennem Eesti Laulu astusime me suhtesse. Ma toetasin teda kõigel sellel teel, andsin loomulikult enda nagu publikust nii palju talle, kui vähegi võimalik, et ta läheks nii hästi, kui tal saaks minna seal, et mitte kunagi, et ta ei jääks nagu häbisse selles oludes, et ta oli nagu nii uus sellel hetkel ja loomulikult ta ise lendas ka kohe nii hästi, sest et nagu ta on niivõrd soe inimene, inimesed võtsid teda väga hästi vastu, et mul oleks, ma arvan, et ilma minutagi oleks ta väga hästi lennanud seal, isegi kui mind oleks seal kõrval olnud. Et väga palju tuli sellest probleeme sellel hetkel, et ma olen häältepüüdja ja meie nii-öelda nagu suhe on väga fake ja vaadake, kuidas me pärast seda nagu Eesti Laulu läheme lahti, et me oleme lihtsalt cloudi pärast teeme seda kõike siin, et sealt me siis, me olime vist 6 aega koos olnud, kus ma tähtsin, ta tahaks YouTube'i natukene teha, ma ütlesin, et ega teeme siis niimoodi, teeme koos, tegime selle koos kanali ja ma annan selle pärast sulle ümber, et ma nagu aitan sul seda üles ehitada, ma olen sul kõrval ja ma kaon sul tüksed kõrvalt ära. Aga lihtsalt jällegi see kogukond hakkas meid nagu kui tervikuna armastama, Liinale nagu väga meeldib hoida, nagu ta nagu nägi, kuidas see meeldib ja ta ei tahtnud nagu murda nende inimeste südant ja siis oligi see, et nagu ma olin nagu 2 kanalil korraga. Et kus mul oligi nagu selline nagu hästi nagu minu jaoks raske periood, kus ma nagu lõpetasin ka oma ühe teise businessiga asju. Ja siis aga nagu sealt ongi see kokku kasvamine ka tekkinud, et me oleme koos nagu ehitanud üles niisugust brändi ja meil on nagu hästi tugevalt üks nagu joon, me nagu see on nagu meie maailma vastu on nagu meil niisugune nagu me oleme koos nagu liigume ühise tervikuna. Mina olen nagu suur tank, aga Liina on niisugune nagu ilus ingel seal kõik, kes laulab ja mina lihtsalt nagu tuimalt sõidan nagu tööga läbi, kes peab nagu rohkem tööd tegema, ta on niisugune nagu ütleme siis niisugune valgus selles kõiges. Väga, väga ilus kõik metafoor. Aga kas selliseid koos elamine, suhtes olemine ja koos töötamine, kas see võib vahepeal raskeks ka muutuda? Minul oli alguses raske nagu, sest et Liina on hästi selline nagu kiindunud inimene, tema nagu, ta võiks olla kogu aeg minuga koos, seda ma tean nagu, ta ei tahakski väga olla, et kui tal oli esimesed 3 päeva olime lahus siin, kui meid Coca-Cola Lauriga saatis siis Peterburgi neid Eurokappi vaatame siin mõni aasta tagasi, ennem koroonat veel siis nii-öelda. Et siis oli, mingid jalgpalli vaatasime, ma täpselt ei mäleta, mis oli, siis oli Liinal juba raske. Et loomulikult mul see ei ole nii raske, sest et ma suudan olla nagu väga niisugune nagu võtta omaks kiiresti ja harjuda olukordadega. Aga tore on selle juures see, et sul on tegelikult keegi, kellega sa saad mingil määral rääkida, kes on tõesti nii täpselt sama inimene, kes saab sust lõpuni aru, et see on, ma arvan, et me kõik inimesed otsime enda ümber sellist inimest, isegi kas ta on samas valdkonnas või ole, et siis sa saad rääkida ja seda enam, kui me nagu
me oleme tegelikult ka väga hästi ära jaotanud mingisugused tööasjad, et mina tegelen siis nii-öelda nagu selle nagu väga tugevasti selle business side'iga ja tema ei pea kuulma neid jutte sellest, kuidas, mis asju majandatakse, kas keegi tahab midagi teha, kus kohas, mis mingid summad, mis asjad. Et mina tegelen sellega, et tema saaks olla nagu täieõiguslikult artist. Sest et ma olen täpselt samamoodi, tahaks olla ise loov inimene, lihtsalt oleme võtnud vastu otsuse, et keegi peab olema see, et nagu saaks nagu tema nagu nii-öelda thrive'ida selles. Sest et ma nagu tunnen, et ma saan sellega hakkama, ta võib-olla pole nii nagu reaalainetes nii tugev ka. Kuigi ta saaks ka väga hästi hakkama, ta on väga nagu tugev selles valdkonnas, me oleme seda koos teinud, on lihtsalt lihtsam nagu. Et tegelikult on väga tähtis selle juures nii-öelda tööde jaotus. Et inimesed teaks, mida teha ja pidev nagu meie puhul ongi see, et aru saadab, et hei, ma ootan sult seda ja mina ootan sult seda. Ja kommunikatsioon on kõige suurem pluss veel siis see, et kuule, nüüd on aeg tõmmata asjad välja või siis kui ongi see, et ma ütlen, et ma ei saa välja tõmmata, ma pean selle asja lihtsalt ära lõpetama, sest kui me räägime sellest, et minu aju töötab ka veel täiesti teisel sagedusel, et ma nagu pean nagu reaalselt ära tegema mingid asjad, et mul nagu oleks nagu closure, ma ei saa jätta nagu pooleli ja jätta nagu kuhugile maha neid asju. See jääb mulle nagu ketrama ja mul on nagu lihtsalt aju on sellel nagu töölainel edasi, ma võin nagu minna, lähme jalutama, aga ma lihtsalt mõtlen ühest asjast edasi. Et see on nagu see, et nagu kommunikatsioon ka nagu aru saada, et sa oled sellistes hetkedes. Et see, need asjad tuleb ära teha, kui nagu inimene nõuab sult nagu nii-öelda päris aega. Et no ma ütlengi, et inimestel on ilmselt nagu näevad seda lillala trullala meie puhul, aga nagu seal on nagu hästi palju sellist niukest nagu ka tööd omavahel arusaamist, et mis hetkes on see inimene, kus hetkes on see inimene. Ta on töö hetkes, aga me oleme mõlemad olemas, aga mis hetkel on ta nagu sinu nagu nii-öelda nagu tööpartner ja mis on see. Aga no kuna me mõlemad ei ole nagu suunitletud nagu rahale, mis päris paljud inimesed maailmas on, me oleme suunitletud eneseteostusele, et teha nagu häid asju pigem. Mitte seda, et nagu kõige suurema raha eest kõik või nagu, et võimalikult palju nagu collaboration'id teha, et tuua nagu teha kõikide joogibrändidega koostööd, et tuua nagu niimoodi, et lihtsalt riisuda raha kokku, seda see ei ole meie eesmärk mitte kunagi olnud, vaid teha võimalikult hästi ja selle võrra nagu kasvatada enda nagu väärtust. On nagu see ja sellepärast, kuna me oleme mõlemad nii aligned sellega, on meil ka nagu nii lihtne seda tööd koos teha. Seda on nii tore kuulata ja teid kõrvalt vaadates ma näen nagu sellist sünkroonis tegemist või ma arvan nagu, et nii kaugele üldse jõuabki ja edukaks just saabki siis, kui see koostöö tõesti sujub ja kõik nagu nii-öelda sobib, et seda on nagu teie koostöödest näha, et kuidagi väga mõnus vibe on videotel ja kõikidel. Me oleme niisuguse vibe'i peal ja elavad inimesed, kes nagu ainult positiivsust näha. See on tore kuulda, et see nagu läbi kumab. Aga muidu suve sellised töögraafik on väga punane vist, jah? Jaa, et nagu ikka kõigil tegelikult avanes pärast koroonat siin järsku hakkasid kõik asjad toimuma ja loomulikult siinkohal tuleb arvesse võtta seda ka, et sa oled nagu võib-olla siin nagu kes juba detsembris, kes varem on olnud kodus kogu aeg istunud ja teinud selle nagu nii-öelda nagu selle minimaalse asja ära, mis on vaja teha ja nagu mis ma siin ikka teen, et ma ei tea ju, millal see nagu avaneb. Ja teed nagu täpselt neid asju niimoodi, nagu sa teed omas tempos, kellegil pole tegelikult väga kiiret kuhugile, nagu oled korraks saanud aja maha võtta. Su keha on ära harjunud selle nii-öelda nagu selle lihtsa tempoga, siis korraks oligi loomulikult niisugune, et oh my god. Et nüüd on natukene nagu jamasti, aga üha rohkem ja rohkem hakkad sellesse nagu taas sellesse rütmi ära harjuma. Aga ma ütlen ausalt, tunnen küll, et peaks nagu olema rohkem inimesi enda kellele nagu võib-olla, et hakata vaikselt asju ära delegeerima, et nagu. No eks ikka, kui sinu bränd nii-öelda ikkagist ju kasvab ja kogub aina rohkem tuntust ja siis tuleb ka rohkem koostööpartnerid ja rohkem inimesed, kes võtavad suga ühendust ja lõpuks see võib ju kõik kuhjata sulle. Just, et ma tegelikult peale selle, et ma nagu tegelikult ajan meie nagu asju ja ma veel tegelikult ka osad mitte paljude, vaid nagu 2 teise oma sõbra. Nii-öelda nagu koostööd, et ma aitan ehitada teistele ja loomulikult ma olen alati öelnud ka sellele, et ükskõik milline sisulooja, kes tunneb, et ta mingil muul nagu vajab nagu mingit nõu kuidagi moodi või lihtsalt rääkida, ma olen alati olnud nagu kõikidele nagu teistele nagu oma vanadele tuttavatele kolleegidele siis olemas nii kui ka uutele kolleegidele, et ma ei ole selles mõttes ka nagu kuidagi kedagi ära lükanud, et see on nagu kuna see sisuloome on minu jaoks niisugune ta on ikkagi passion project. Ehk nagu see ei ole see, et ma nagu teen seda mingi eesmärgiga, et see nüüd jõuab kuhugile, vaid see on see, et see valdkond lihtsalt areneks.
et see on nagu mingil määral minu nagu mingi elutöö siin kohas. Et loomulikult, et see ongi see, miks ma nagu panustan ja tahan kanda nagu mingil määral nagu sellele nagu loojate community'le tagasi. Kuigi ma ei ole nagu niimoodi, et ma läheks nagu nüüd, näed, tule, ma aitan sind, vaid see on see, et ma olen lihtsalt nagu öelnud, et kui on vaja, siis ma olen alati olemas ja nagu erinevad inimesed mingitel hetkedel alati leiavad mind ja nagu, kas ma siis vestlen nendega, annan neile mingisuguseid kontakte, teavad, et nad saaksid nagu liikuda mingisse nagu ise edasi ja mitte jääks nagu kinni, mis asjad mina olen võib-olla läbi teinud või. Ja seda on hästi tore jällegist kuulda, et sa oled nagu oma kogemusi nii avatud jagama ja justkui nagu mentor sellistele algajatele. Ma tahaks, et mul oleks ka keegi, kes niimoodi mulle teeks, aga mul ei ole nagu see, kuna mul ei ole olnud seda, siis ma tahan nagu olla nagu võimalikult paljudele inimestele see. Ja. Et seda sädet ja drive'i on su silmades igatahes näha, et see lihtsalt näitab, et sa teed õiget asja. Ja, ma olen äärmiselt õnnelik inimene selle koha pealt. Ja, seda on väga hea kuulda. Aga tulles nüüd tagasi kingituste juurde, kas sul on sel suvel plaanis ka mõnda elamust proovima minna? Oled sa sellise ekstreemse armastaja? Muidugi sa juba mainisid, et sa tahad paraplaani minna proovima, aga mingisugused, ma ei tea, kanuusõidud või mingid hotellipuhkused või oled ikkagist rohkem ekstreemsist? Ma tahaks nagu, ma just eile vaatasin ühte videot, kus ma nägin freedivingut ehk siis seda nagu vaba sukeldumist. See mul tuli, nagu vaatasin ühte teist nagu sisulaet, keda ma olen ka nagu vaadanud hästi pikalt ja ta paneb niisugused, nagu ta ei tee järjepidevalt sisu, vaid ta teeb nagu hästi nagu pika aja tagant ja ta tegi niisuguse 20-minutise video, kus siis nad tegid lühifilmi nagu vee all sukeldumisest, kuidas nad nagu mingi jagasid seal neid balloone. Ma tahaks sukelduma minna nüüd pärast seda eilset, et nagu ma pean vaatama, kas see võimalus on seal olemas. Paekaldas on võimalik sukeldada küll. Täpselt, ehk siis nagu, et ma tahaks nagu, see on mingi adrenaliin ja ma loomulikult kunagi tahaks võib-olla minna seda nagu ennast avastama ka, et õppida endast seda võimalust, kuidas hoida õigesti õhku kinni ja olla võimalikult kaua seal vee all. Et no ma olen inimene, kes tahab nagu väga palju piire kampida. Aga nagu mida rohkem mul on kohustusi, nagu nii-öelda mul on nagu nii-öelda kihlatu juba, mul on koer, ma ei saa neid piire nii palju kampida, et ma tahaks loomulikult minna kõige kiiremat autodega sõitma ka, aga ma ei julge sõita võib-olla liiga kiiresti, sest äkki ma panen puusse, siis ma pean mingi asju maksma, et nagu, et mul on väga suur niisugune nagu ohupiir, ma saan aru ohupiirist, aga ma tahaks, mul on väga suur sisemine tung nagu vastuolu sellega, et ma tahaks minna nagu ohtlikku olukorda. Okay. Et nagu mul ongi selline sisemine konflikt, kus ma pean teadma, et tohen tagasi, aga kui mul antakse võimalus, ma teen neid kõiki asju. Ja no kingitus.ee lehelt sa leiad hästi palju selliseid ekstreemseid elamusi, aga samas ka kindlasti seal on nagu sellised piirid on olemas, et tegelikult sa saad nagu ise valida, et ala sa lähed purilinnukiga lendama ja siis sa ei pea minema sinna kõige hullematesse, ma ei tea, surmasõlmedesse, mis nad kõik seal teevad, eks, et seal on ka selliseid rahulikumaid variante. Et tegelikult kõike saab leida ja sobitada. Aga siinkohal ma hakkaksin lõpetama meie tänase vestluse ja ma väga-väga tänan sind, et sa tulid meile külla. Ja mul on sulle ka väike kingitus. Kingitus.ee poolt on siis elamuste paradiis kinkepakk, kus siis on üle 50 elamuse ja siis sa saad sealt ise valida, mis on sulle kõige meelepärasem. Super. Ja veel kord suured tänud sulle. Suured tänud kutsumast ka. Ja, kõik head. Tšau!